O Jezu, Jezu. Oh. Pojawiła się kolejna kwestia niecierpiąca zwłoki, którą trzeba natychmiast wyjaśnić. Tuż po filmie, gdzie wyjaśniłem, dlaczego górnik nazywa się górnik, chociaż pracuje na dole, pojawiło się pod nim kilka takich zapytań i to pytanie słyszałem już nie pierwszy raz. Dlaczego Górny Śląsk jest niżej niż Dolny Śląsk? Różne odpowiedzi słyszałem na ten temat. Niektóre mniej głupie, drugie bardziej, między innymi takie, że dlatego górny jest górny, bo jest bardziej górzysty, a dolny jest bardziej nizinny i dlatego ten jest dolny, a ten jest górny. Myślę, że wystarczyłoby przytoczyć choćby Dolnośląską Górę Ślęże, żeby zrozumieć, jak głupia jest to teoria. W zasadzie to odpowiedź na to pytanie jest tak prosta i tak krótka, że ten film to mógłby być short, ale ja jak zwykle trochę się rozwlekę i poleję wodę. Otóż, jak zapewne wiecie, albo nie, Śląsk jako całość, jako kraina historyczna leży sobie w środkowej Europie. W dzisiejszych czasach po II wojnie światowej znalazł się praktycznie w całości w granicach państwa polskiego, oprócz sporego kawałka Górnego Śląska właśnie, który leży na terenie Czech i malutkiego kawałka Dolnego Śląska, który leży na zachodzie w Niemczech. Cały Śląsk w granicach Polski rozciąga się aż na 4 województwa, bo znajduje się w województwie, zaskok, śląskim. Muszę oczywiście wspomnieć przy okazji, że województwo śląskie tylko w niecałej połowie składa się ze Śląska, a reszta to jest zachodnia Małopolska. Leży na terenie województwa opolskiego, które w większości składa się z historycznego Górnego Śląska i na zachodzie z kawałków Dolnego Śląska. Oczywiście województwa dolnośląskiego, no i jeszcze spory kawałek historycznego Dolnego Śląska leży na terenie województwa lubuskiego. Wiadomo, że historyczną stolicą Dolnego Śląska, który tak jakby cywilizacyjnie szybciej się rozwinął niż Śląsk Górny, ale też zarazem stolicą całej krainy, jest Wrocław. Stare miasto, prawa miejskie 1214, a najprawdopodobniej ośrodek miejski już tam istniał w X wieku. No i na wschód od niego mamy Śląsk Górny, który się wyłonił z ziem księstwa opolsko-raciborskiego. Ten podział i w ogóle ta nazwa Śląsk Górny i Dolny pojawia się dopiero pierwszy raz oficjalnie w XV albo w XVI wieku, bo wcześniej cały Śląsk podzielony jest na poszczególne księstwa. Są takie momenty w średniowieczu, że jest podzielony na kilka księstw, są takie momenty, że jest podzielony na bardzo dużo księstw. Historyczną stolicą Górnego Śląska przez cały okres jego istnienia określa się kilka miast, jednak najbardziej typowo wymienia się Opole. No i jak już mówiliśmy, przez cały Śląsk przepływa rzeka Odra. Skąd więc ten podział na Dolny i Górny Śląsk? Gdyż Dolny Śląsk leży w dolnym biegu Odry, a Górny Śląsk w górnym. I nie chodzi o to, że jeden jest bardziej górzysty, drugi mniej, tylko właśnie chodzi o to, że podział ten został dokonany według biegu Odry, górnego i dolnego. Może trochę więcej sensu mają w tym przypadku nazwy łacińskie, czyli Silesia Superior i Silesia Inferior. Znaczy superior to nie chodzi o to, że ten Górny Śląsk jest taki super, chociaż oczywiście jest. Tylko dosłownie tłumaczyłoby się to na Śląsk wyższy i na Śląsk niższy, tak jak zresztą nazywa się to po niemiecku, czyli Oberschlesien i Niederschlesien. No i tyle. Krótka piłka, dziękuję za uwagę, mam nadzieję kolejna zagwozdka życia została rozwiązana i z tego miejsca pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów, a szczególnie tych zamieszkujących naszą piękną krainę od Pszczyny Mikołowa i Tarnowskich Gór aż hen daleko na zachód po Zieloną Górę. Patrzcie tam jako i widzimy się chnet. Pyrsk ludkowie.